بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Yang telah mengantarkan kita umat manusia dari alam jahiliyah menuju alam Islamiyah, yang mana berkat perjuangan beliaulah bak malam yang berbahagia nyoe tanyoe sama-sama ka hadir di tempat yang mulia nyoe. Dan lôn meunan cit lôn beri penghormatan kepada ibu-ibu yang sudi kiranya sudah berhadir mengikuti acara tersebut. Hana lé panjang mukadimah, langsung dalam acara barang 10 menit yang nanti lôn akan sampaikan kepada masyarakat Gampông Hidayah. Dan sebelum ka tutup, untuk insya Allah na sesi tanya jawab kurang lebih mungkin dua atau lima pertanyaan. Jadi selama penyampaian materi, meunyoe na kira-kira hal yang ingin ditanyakan, silahkan disimpan ilée. Di akhir sesi, insya Allah akan na watée untuk tanya jawab. Demikian kepada Teungku, watée dan tempat kamoe silahkan. وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Watée lôn jeuet keu Camat Montasik, minggu keudua, nyan lôn hôi keuchik bandum ngon teungku, lôn yue peugét peungajian bak rata gampông. Lôn bri watée sibuleuen, neujak u Montasik tanyoe. Meunyoe na keuchik ngon tungang-tungang bacut na padum droe, lôn peugah, pakon na bri peue na bri péng ma kah peue. Lôn meugaji Pak Geuchik nyan cukup teunang program Pak Geuchik bunoe, nyan keuh nyan program dawa-dawa. Jadi, lôn peugah singkat-singkat mantong, bak watée nyan, keutika Rasulullah umu 25 thon, yoh gohlom jeuet keu rasul, Rasulullah neumeunikah ngon Siti Khadijah. Tadi tinoe neukoh saboh laôt, meunyoe peureulée keu jeumbatan, lôn éh, ateueh lôn éh, nyan lôn Siti Khadijah. Beda ngon tanyoe. Meunyoe tanyoe tingkat ka cirét-cirét indro bacut, kadang-kadang meunyoe na aneuk, kajak kah nyoe ka hubungan lé kah lé nyang mana pahala kah? Padahai mak ka bukan hana peureulée pahala. Dia keu cirét. Ureuëng nyang hana seumayang, nyan sama dengan membunuh diri sendiri. Kon gopoh, boh droe. Neujak lom. Watée neujak lom, neukalon lom. Sidroe ureuëng agam paleng bangai. Nyoe na ureuëng agam donya keunoe nyang na keulaih lom. Nyoe ureuëng agam nyang meunan kalon. Watée geukalon lé ureuëng agam donya, geukalon iku nyan ka geuduek. Ka geuduek lé nyoe. Opan geuduek. Nyoe saboh piréng tilaga. Tilaga. Ka geuduek. Nyoe saboh piréng tinggi, geutoh tinggi. Ha, tapi lom mau jadi tinggi betul. Ka geutoh berapa? Watée geutoh tinggi nyoe, hana geupajoh tiang goe. Peucit geupajoh tinggi. Nyoe contoh pajoh, tapi lom hana pajoh tinggi. Dah. Jadi, geukalon lé Rasulullah, ureuëng agam nyan tilagak na. Kuah, kuah si kaméng lagak na. Kuah si kaméng khieng geupajoh. Geukheun lé Nabi, "Ya Jibril, soe teuma ureuëng nyan?" Nyan keuh nyan, hai Muhammad, óh akhé jameun singoh, umat gata inong droe na i rumoh nyang haleue, tapi han itém éh ngon inong droe nyang mita lonte rata lagoe. Tinoh hana beda, beda, beda. Nyoe teungku, kalau nyoe peugah jadi yang. Bak watée nyan geukalon sidroe ureuëng teungoh koh padé, timoh-timoh di likot, geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ya Jibril, soe ureuëng nyan?" "Nyan, hai Muhammad, umat gata nyang tem bré seudeukah." Keumudian neuék lom bak lapéh langét nyang keupeuet, meurumpok ngon Nabi Idris. Nyan nyang ka lheueh dari nyawöng sigoe, ipuléh teuma. Malam nyoe han jeuet cerita masalah Nabi Idris, masalah seumayang. Óh nyan neuék lom bak lapéh langét nyang limong, meurumpok ngon Nabi Harun. Neuék lom bak lapéh langét nyang keunam, meurumpok ngon Nabi Nuh. Bak simalam keutika Rasulullah nyan peuratée nyoe deuh teuh. Hana payah, hana payah. Watée Rasulullah bak simalam neumeunjak bak masjid, neukheun bak Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, lôn meunjak bak masjid. Gata, nyoe tamuéh taéh ju, cuma lôn wasiet bak gata watée taéh nyoe tabaca peuet macam. Nyang peurtama, hai Aisyah, yoh gohlom gata taéh, gata takhatam Al-Qur'an sigoe troh." Khatam Qur'an, masa na brat lhée ploh ju. Nyan Siti Aisyah ka geuduek ju nyan. Ka geuduek ju goe. Peulom, ya Rasulullah, nyang keudua, supaya gata singoh watée uroe kiamat singoh, gata supaya meuteumé syafaat dari rata nabi, rata rasul, gata tabaca Al-Qur'an tilawat keupada para rasul dan para nabi. Laén lom, nyang keulhée supaya bubena ureuëng Islam dan ureuëng meuiman nyang na lam donya nyoe bék beungéh keu gata, tabaca doa lé gata sigoe troh. Nyang laén lom, nyang tapeuduek nyang teurakhe, kareuna rumoh toe binéh nyang Ka'bah sideh, geukheun lé Nabi, "Hai Aisyah, yoh gohlom gata éh, gata jak tawaf sigoe troh." Beudôh Rasulullah geujak yoh masjid, ka geujak masjid. Óh ban duoe, ka geukalon Aisyah teuduek keu sinan hana éh. Geukheun lé Nabi ka deungoe. Geukheun lé Rasulullah, "Pakon meunan Aisyah?" Hana deungoe lom, daleh sibuk deungon Dewi. Ah, ka jilong Dewi laju. Beutôi lé Aisyah, droen mangat neupeugah. Mungken lôn lam simalam ayo peutamat Quran sigoe troh. Kon tabeuet kon sigoe troh bak lhée troh ju, hai Aisyah, meukiban cit. Tabaca lé gata watée gata nimeuéh, tabaca Qul huwallahu ahad lhée goe troh. Cara baca, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lhée goe troh baca. Nyan sama pahala lagée sigoe tamat Al-Qur'an. Jadi, bék watée na neuleugah lam tuboh imum geuba ayat, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Kan dong jadi, kan ya, aku ayo seumayang, tapi dulu, tapi dulu. Nah, ayo qul hu hana dulu. Ayo qul hu hana dulu. Kan aja. Nyang keudua, neupeugah bumoe droe supaya bubena nabi dan rasul beugalak lôn kiban lôn baca. Baca lé gata, hai Aisyah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alal anbiya'i wal mursalin. Nyang pat lé deungoe. Wa alal anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nyang ka panyang. Lhée goe baca. Na payah? Hana. Ka dua. Nyang keulhée, ya Rasulullah, neupeugah lé droe bunoe, supaya bubena ureuëng Islam dan ureuëng meuiman lam donya nyoe bék beungéh keu lôn, kiban lôn baca. Tabaca lé gata, hai Aisyah, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat. Nyan nyang hadirin enam tu. Leubeh keudroe al-ahya'i minhum wal amwat. Ureuëng nyang ka maté dan ureuëng nyang udeb mandum. Jeuet lagée nyan. Lagée macam nyang geupeuet, tatawaf lé gata hai Aisyah sigoe troh. Kiban, lôn tawaf teungoh-teungoh malam, lôn jijak bak Ka'bah sidroe. Ka Ka'bah na panyang. Nyan taceurita abang di watèe, malam nyoe lôn na ceurita na. Tabaca lé gata hai Aisyah, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Nyoe meunyoe watèe ka habéh, ma lôn lakèe idin bak Teungku, tapi teugantung bak jawaban mantong. Lôn tanyong bak awak droe mandum, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Nyang teumpat lahé, pat atra nyan, sagoe nyoe phôn. Nyang teumpat lahé atra nyan, lôn tanyong bak awak droe Nurdin nyoe, nyang teumpat lahé subhanallah nyan, nyang teumpat asal usul nyan, na payah peugah. Di dalam watèe bak si. Nama lupa. Jeuet bak si, bèk peugah lé ribu, biyong juga. Tapi rokok dua pun kemo saja aku juga. Tinggal awak berarti awak Nurdin na isyarat, apa jadi isyarat. Ya. Nyoe lôn peugah pat lahé subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Watèe Allah Taala neupeujeuet aras, aras nyang manyang jih. Watèe Allah Taala lheueh neupeujeuet aras, sinoe bumoe pun neupeujeuet. Neuhôi malaikat lé Allah peuet droe. Uroe nyoe peuet droe. Uroe nyoe malaikat nyang timang aras peuet droe. Peuet droe. Geuhôi lé Allah, "Hai malaikat, keunoe gata ban peuet. Nyoe aras ka lheueh lôn peugöt." Keu Allah Taala. Dan kon peue hana peureulèe keu ureueng ngon Allah Taala, hana peureulèe meutuah lé. Teuma tugaih droe nyoe, hai malaikat lôn, gata tagrak aras nyoe keudeh watèe goe. Nyang peuet gata man lé bawa goe. Teupeu. Kheun lé malaikat, "Nyan kamoe, ya Allah, han tanggong, nyan aras nyoe grak di watèe." Meunyoe han tanggong, hai malaikat lôn, baca lé gata subhanallah. Nyan kata, subhanallah artinya maha suci Allah. Geubaca tu, subhanallah. Nyan walaupun brat-brat, teupeue di watèe. Watèe deungon nyan brat nyan ban timang, tapi lé malaikat hana putôh-putôh. Sampoe uroe nyoe, bak watèe nyan geukheun, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Ka. Mungkin ya na pertanyaan yang ingin tanyoe tanyakan kepada Bapak Teungku, baik dari bapak-bapak atau mungkin dari ibu-ibu. Peue penyebab, peue sejarah jih dan sampai geupindah u Masjidil Haram? Peue kasus jih, peue sejarah jih? Lheueh nyan, pada padum Masehi geupindah kiblat tanyoe ureueng Islam dari Masjidil Maqdis ke Masjidil Aqsa. Mungkin nyan itu nyang ulôn agak di bawah lôn. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, menyangkut dengan pakon dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, karena Masjidil Haram nyan masjid nomor satu di dunia yang pertama. Dan juga pakon kelebihan Masjidil Haram nyan sampai saboh rakaat taseumayang sinan sama lagèe 10.000 rakaat taseumayang pat laén, karena di dalam Masjidil Haram nyan na Ka'bah. Dan Ka'bah nyan bukot trok di barat. Nyan meunyoe tacok baju, dan Ka'bah nyan pun diduek bak teungoh-teungoh donya. Nyan ada bak Ka'bah nyan na peuet boh rukon, rukon Yamani, rukon Syami. Rukon Yamani nyoe nyang tapeupat rot nanggroe Yaman. Rukon Syami nyang tapeupat rot keudeh u nanggroe Syam. Rukon Iraki nyang tapeupat rot baru keudeh nanggroe Irak. Saboh rot rukon Yamani, rot di Yaman. Jadi, geupeubeurangkat sinan karena sinan nyang teuleubeh di antara nyang laén-laén. Dan juga sinan merupakan kiblat, karena tujuan Isra Mi'raj jak seumayang, seumayang salah saboh rukun seumayang menghadap kiblat. Dan rukun seumayang limong boh, suci hadas, suci aurat, suci teumpat, suci pakaian, dan menghadap kiblat. Maka watèe geutanyoe taseumayang, nyan beutingat. Nyoe dulu seumayang tu. Nyan yoh gohlom takeudi beutingat dada nyoe paih ngon Ka'bah. Meunan nyan lé ureueng, teungku, dah tepat mak Ka'bah jarak ka tadi, lam jikheun na dua go, lôn na tinggai lé tanggai 25 buleuen 7 sigoe, nyan watèe ata uroe, paih mata uroe di ateueh Ka'bah. Óh lheueh nyan dari Masjidil Haram nyan geubeurangkat keudeh u Masjidil Aqsa, karena di Masjidil Aqsa nyan merupakan kiblat nyang phôn. Kiblat nyang phôn. Dan peukheun Masjid Aqsa nyan juga keulebihan sinan, saboh rakaat taseumayang sinan sama dengan 500 boh rakaat pahala. Tabandeng 500. Meunyoe di Masjid Haram nyoe tabandeng 100 leubeh. Meunyoe Masjid Madinah tabandeng leubeh. Nyan peukheun, nyan seugilah nyang lôn teupeu, meunyoe teungku dan nyang phon lôn phon hana deungoe lé, keucuali buka kitab mah. Ada nyang hana deungoe, bayar ulah nyoe hana deungoe jih. Sabab bab agama jih hana jeuet rada-rada. Lôn han kutem lagèe nyoe, kupeugah-peugah jih ngon ikheun kèe teungku kèe dan hai aneuk teungku pih jeuet. Ada apa nyang boleh penting, mau peubuet ibadah, limong bak Allah. Jadi lagèe nyan jawaban nyan. Supaya majid manyang lôn lé. Ha, dia nak aku. Terima kasih banyak. Ini lain jeuet manyang lôn. Ini nang lôn agam nang boleh. Ya, mungkin ada pertanyaan yang lain dari ibu-ibu mungkin? Lôn meuteumanyong bacut keulebihan seumbahyang tasbeh. Kiban pahala keulebihan seumbahyang tasbeh nyan dari buleuen Syakban? Nyoe peurtanyaan meunyangkot deungon peurukon seumbahyang tasbeh nyang tanyoe peubuet. Seumbahyang tasbeh nyan meunyoe yoh goe lôn peugah leubeh lé, meunyoe ié tapeubuet tiep-tiep malam yoh peubuet. Meunyoe ié tapeubuet tiep malam, hai tiep malam tiphon sigoe. Hai tiphon sigoe, teumu di guna sigoe. Dan nyang peugah, kareuna geupeugah, sibarangkasoe dibaca tasbeh nyan sigoe, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, nyan geupeugah, kon hanya manusia mantong, peurukon dijaga tanyoe, trok bak binatang, miet meungkah tanyoe, meunanggai grah, hai ka. Nyan trok bak nyoe ka. Cuman, keulebihan bak seumayang tasbeh, sabab lam seumayang nisfu Syakban nyan makna nisfu teudeungoh dah. Syakban buleuen Syakban. Geuyue seumayang nisfu Syakban nyan lam saboh rakaat ata 75 goe tasbeh. Geuyue seumayang bak tanyoe, peurukon peuet rakaat, peuet rakaat. Meunyoe peuet takali 75, nyan 300 goe. Man arafa nafsahu faqad afa rabbahu. Jadi mohon bri makna supaya tanyoe seumayang leubeh jeulaih terhadap pakriban cara tanyoe meuhadap Allah sehingga leubeh tanyoe khusyuk. Mungkin nyang dulu, demikian. Jadi nyoe singkat mantong. Bahkan lagèe teungku peugah nyoe awai-awai agama ma'rifatullah. Nyan jadi lam kitab peugah bak kitab Masaila di nyapu lah. Bak awai-awai taturi peurukon awai-awai tanyoe agama taturi Allah. Maka jih geuwajéb seumayang phon keu-11 keu-12. Pakon hana wajéb seumayang watèe Nabi geuangkat rasul? Kareuna mulai Nabi geuangkat rasul, nyan sabe-sabe 12 thon nyan cit teungoh keupah-keupah akidah ureueng. Geuturi Tuhan ilèe. Meunyoe geutanyoe hana taturi Tuhan, ibadah geutanyoe hana yum meulimong rupiah, dah na teurimong. Na teurimong. Inoe tinggai nyang muda tanyoe na aneuk meuhèe boh. Na aneuk meudoa, meuhèe pèng payah peugah. Oh, itu balik rumoh. Nyan contoh. Jadi, lé geutanyoe, watèe geutanyoe teungoh ubit-ubit phon, lheueh gohlom wajéb seumayang, tetapi geukeunong lima wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits. Nyan jalan untuk tanyoe taturi Tuhan deungon jalan beutaturi iktikeuet 50 boh. Ha, nyoe sebagai penutup. Geutanyoe bunoe tameudôh bab seumayang. Bab seumayang nyoe nyang paleng meunentukan singoh uroe kiamat. Nyang paleng meunentukan uroe kiamat.